Indaba yomfazi engihlale ngikhuluma ngaye wasentabazwe owavuma ukushiya ingubo yakhe emhlophe ngelinye ilanga uma eyesontweni. Uthi wathi uma eselele wathathwa umoya wakhe wasiwa emzini oyingcwele. Uthi ngase ngihlantisisa kwelikhulu ngibhalile emhlabeni mhlophe kuyakhazimula ngaphakathi angiboni lutho. Ngizwa ukuhlabelela kuphela nokukhala kwegidi. Ngahlantisisa izwa lapha esangweni. Yase yathi insizwa uyathi mami na? Uthi-ke yena ngathi ngize kubaba uShembe. Wathi insizwa mana-ke ngizawuhamba ngiyofika ubani igama lakho. Wayeselisho igamana lakhe. Wayesihamba le nsizwa uthi umfazi akuphelanga sikhathi ngeke sekuzamazama indawo yonke. Ngokuhlabelela nangokusina kwangathi nesango liyahlabelela nogange lalomuzi liyahlabelela. Uthi yaza kuba mnandi kakhulu ubumnandi engingakulinganisa nalutho olusekhanda nasenhliziyweni nasemzimbeni nasegazini lami. Futhi ngike ngibona masekuvulela isango livuleka indawo zombili elikhulu leli sango. Lapho inkosi yayisini phakathi kwalo isango ihamba nabayinkulungwane ezingenakubalwa basekuphakameni bembethe ingubo yabo emhlophe nemvunulo yonke khona ekuphakameni ayikho yayingekho. Uthi ngambona uma ejabula kakhulu esethi hawu mntana ngifika wafika lapha na. Uthi lo mfazi ngathi baba sengize ngafika. Unqobile izinto zonke ezimbi zasemhlabeni na? Yebo baba ngizinqobile izinto. Umfazi onenhlanhla uye lokhulunywa ngaye okuthiwa babusisiwe labo bantu inkosi engabalekanga kubo isono. Ubusisiwe umuntu inkosi ethi uma imbona ithi wena awunasono. Kodwa abe nazo ziziningi kodwa kuthiwa wena awunasono. Ukhona umuntu umthetho abekhuluma ngaye kusihlwa esontweni enkonzweni yakusihlwa izolo owayesewusemende womlungu waboshwa ejele kodwa uNkulunkulu wasekuphakameni wafika kuye wathi wena awunasono phuma. Waphuma uma esephumile wavalelisa esibili wahamba. Umlungu wakhe wamlanda wafika wathi kuye wena awunasono. Usho njalo-ke uDavida uthi ubusisiwe lowo muntu inkosi engabalekanga kuye isono. Lo mfazi-ke engikhuluma ngaye wayenjalo, wayengumfazi oyizolo njengabo bonke abafazi. Kodwa ungazike athi kuye awunasono woza. Uthi athi inkosi kuye woza mntanami. Indawo yakho iqinile. Uthi lo mfazi ngase ngisondela ngijabula. Uthi yathi uma ithi iyangibamba inkosi isandla yayisibuyela emva. Sikuqabana isandla sayo sijabha. Kwase kuphela konke nokuhlabelela nokusina. Uthi ngashaya uvalo ngathi mina hawu. Sekuyini manje nasengimi kanjani uma nginje? Sikhona isikhathi maNazaretha lapha umuntu engasinaki isibusiso. Sikhona isikhathi lapha umuntu engathandi ukubusiswa khona, lapho umuntu engenandaba, lapho umuntu engathi angikhathali anginandaba mina. Ukushumayela ngalapho ethanda khona, ukukhokhela ngalapho ethanda khona, nobaba ngalapho ethanda khona. Angiphathanga lutho lwakhe mina ekuphakameni. Yasho njalo intombazane uma ihlubuka lapha ekhaya. Yathi ubaba ngamangala uma ethanda, uma ethanda angeke akuthandayo kodwa ngihamba ngalutho mina. Ngihambe ngedwa nje. Ayisalanga isikhathi eside yathanda ukuya ekuphakameni. Yayisikhohlwa ukuthi uzawenza njani la mazwi akhulumile. Kukhona isikhathi esinjalo empilweni yomuntu wonke. Nomdala onganami nje. Lapho kuyefike inhliziyo yokuthi angikhathali ngomuzi wasekuphakameni. Angikhathali ngengubo emhlophe. Angikhathali ngesibusiso, isibusiso sami sihamba naso. Kodwa kukhona isikhathi, kuba khona indawo kaNkulunkulu lapha athi amaMerika lapho bezokhala khona abasenqabayo. Kuba khona indawo lapho umuntu ethanda kakhulu ukusizwa angabe sakuthola. Sikwazi ngalesi sikhathi kunqamuka konke lokukuhle ayebona. Wathanda kakhulu ukubusiswa, wathanda kakhulu inkosi yokulisanda umhlangabeze. Hayi, isandla sami siyafikela, akabe sasithola. Wakhohlwa ukuthi konje ngenzeni. Uma sewuyaqalaza inhliziyo yakhe ukuthi ngenzeni, wangabe sakubona. Lo mfazi wayengumfazi omubi, yayikholelwe intombazane kule nkonzo. Isembe saqala ukushumayela ezweni lasenhla. Yaze yamfika inkosi ekholiwe, yeza lapha, waze wagana ngokwangaphandle, kodwa akaze ayenze ingulube, akaze akwenza futhi okubi, wagana nje wagcina ngayo leyo ndoda yakhe. Wasala kahlala indoda yafa, engakhohliwe ukuthi konje ngumNazaretha, konje ngowasekuPhakameni. Ngeke uzwa kancane udumo lukaShembe. UShembe akabuye angabuyele enhla. Ngazi ukuthi abantu basenhla bangenasiphila thini. Ngoba ulo wahamba ngo-1910 akabuyanga abacabane. Akabuyanga ayenze nokuya khona. Wathi uma ecabanga ukuyobheka izinkomo zakhe azishiye khona, bathi izwi likaNkulunkulu uzawufela endleleni. Akayisaya. Lo mfazi wahlala wahlala wenza lasekhaya, wabuka wabuka wathi, "Hawu baba, sembatha into emhlophe nabantu bakho la wahambe entabeni." Yathi inkosi, "Mntana, ngizakubhekela nawe yakho ingubo emhlophe." Wahambe sembethe. Wayesesidinga usontafu, baba, ngoba ngiyathanda ukusonta. Wayesesibo sonke sonke lelibhabhathe emanzini. Wayeseyawusonta-ke kwamahona. Uma efika lapha kwamahona, wasonta kanye kakhulu abafazi basebenzisa ukwenza umkhokhelo wethu. Inkosi yasethi, "Hawu, kanti ngokufaka umhungula wena kaShembe, ngizawuthatha abantu bami bonke, ubenze bangabakaShembe, phuma-ke lapha esontweni." Bathi umfazi, "Njengoba ngiyathanda ukusonta na, uthi-ke lo mfundisi, uma uthanda ukusonta, khumula le ngubo. Khumula le ngubo yabantu abafile. Khumula ukhalikho lo wembethe. Wembathe njengalaba bafazi, amabhanti abomvu, nezikhethe ezimnyama. Nayi ingubo kaNkulunkulu, ikhumule le yakho." Uthi lo mfazi, "Ngase ngicabanga ukuthi, oh, ngizawuyikhumula ngesonto elizayo, ngizawubuya ngingayembethe le ngubo." Uthi kwathi ngolwesihlanu ebusuku wenza isibona-ke lesi siboniso. Esezimisele ukuyayishiya le ngubo. Unakile njengoba ekhuluma ngemthetho mfika, baningi abangayinaki le ngubo. Kanti yiyo le ngubo eyanqoba konke okubi esathi nabo. Yiyo le ngubo eyanqoba izifo ezazikhona kulo mhlaba. Yiyo le ngubo kaShembe eyanqoba ulaka olwalukhona phakathi kwabantu abamnyama. Yiyo le ngubo kaShembe eyenza noma uhulumeni akathandi sonkile likamthethweni, kodwa abamkhohlwa umuntu waseKuphakameni. Baye bathande njalo ukumenza induna, badumale uma isentshontsha usamende njengale nsizwa yakwamsiyane okukhulunywa ngayo kusihlwa. Uthi lo mfazi wacabanga, "Nkosi, ngenjani? Ngikhuluma ngedwa manje, njengoba isango ngiyabona selivuliwe, sengiyabona nangaphakathi kuyakhazimula yonke into inhle, nesihlalo sami sengiyasibona. Kungafanele nokuba ngingene kule ndawo enje manje. Ngoneni manje? Ngenjani?" Osuza umfazi ozikhokhela, unenhlanhla umuntu maNazaretha oyayazikhokhele esekhona lapha emhlabeni. Usho njani Shembe? Uthi, "Mkhokheli oyingcwele, ngikhokhele nami, ngikhokhele, ngikhokhele oyingcwele, ngikhokhele oyingcwele." WaseKuphakameni. Sekuthule lenkosi, ithule, seyijabhile, seyibheke phansi, ingamtsheli lutho. Waba seyuyaqalaza, waba seyuyafuna, kazabona lutho. Kusenesikhathi yayisibuza kuye kancane, wathi, "Mntanami, ingubo yakho emhlophe iyiphi?" Uthi, "Ngaqala lapho ngazibheka, ngabona ukuthi ingubo emhlophe ngiyembeke." Uthi, "Hayi," futhi, "inkosi abayengeni lapha abangayembethe ingubo emhlophe." Awuthi lapho ngivaleke isandla, ngavaleka lapho, ngithi ngakhala engazange ngikhale.